Hello, gagayyem, nabara a kablaaw para iti tunggal maysa iti naragsak nga oras ken aldawyo amin nga awan labas. Welcome kayo manen nga agbuyak ken agdengngeg iti kabarbaro a kapadasan ti maysa a kabsat ditoy drama a Manang Bianang, ditoy YouTube channel Jena Almoite Drama. Ngem sakbay ti amin, makablaaw a mampay ni Michelle Shin dita Paris, Rodrigo Garcia dita Muñoz West, Roxas, Isabela, Nelly Cortez ken ni Vicky Oribelo. Kastoy man ti kuna ni Kabsat Delphin sa napudno a nagan. Dear Manang Bianang, adda baak nga ulitegko ket isu ti idulwek. Nakunak ti kasta ta kayatko ti tumulad kenkuana nga agbaak a baro, ta ngamin mabutengak iti responsibilidad. Isu a no mabalin, diak kayat agpamilia. Rugiak man ngarud ti agsalaysay. Oy, Jose, agsukatka ta inka man armen ni Lourdes. Ha? Rugiandak man a kunakon, nanang. Apay, kas Karina aya ti agarem? Ay na, mano tawenmon, dandani 40-mon. Malakayankan a baro. Apay, kayatmo ti maitulad ken ni uncle-mo a Delphin? Idol-ko ngarud ni Uncle Delphin, nanang. Baybay-amon ta asawa. Kitaenyo man ti biag ni uncle-ko, ket nagragsak met latta nga uray awan asawana. Wen a, ngem sayang ti kinataermo no dimo iwaras ti pulim, anakko. Ken kayatko metten ti maaddaan iti apoko. Naimbag pay kanian ti matilma ta adun dagiti apokona. Basta diak mangasawa, nanang. Awan iti bokabulariok dayta. Aho, patpatiem ni nanangmo. Maymayat kadi ti agbaak, kaanakan. Awan problema. Kitaennak a, strike anywhere-ak ta awan sawsawer. Awan manglappen kaniak iti sadinoman a kayatko a papanaan. Wen ngarud a, naragsakkayo met a nabaakan, uncle. Ken maysa, pakaibaludan aya ti agbaak ket saan met. Dayta ngarud ket, awan met dakesna no agbaakka. Maymayat ketdi a kunak manen. Isu a tuladennak. Wen, uncle. Pilitennak ni nanang nga agarem. Ta mangasawaak kanon. Ngem mandiak. Diak kayat ti maaddaan iti responsibilidad, uncle. Sugsugka met a laklakayan. Dimo man sugsugan diay kaanakam nga agbaak, sika, Delphin. Imbes a mangasawa, saan, ta durdurogam met ngamin nga agbaak. Ay na, manang, kasano koma a mangasawa ket awan met nobiana? Awan interesna nga agarem. Wen a, ta durdurogam met ngamin nga agbaak. Imbes a maaddaanak koma metten iti apoko. Sa pay simmangpet ni Lourdes manipud abroad. Nabayag idiay abroad, isu a nagawid ta madanagan kano. Amangan no mabaketan a balasang. Isu nga agbirbirok kano iti pakiasawaanna. Apay, saan a nagsapul iti foreigner idiay abroad? Pilipino siguro ti kayatna, a. Dina kayat ti sabali a lahi. Ni Jose koma, dina met kayat nga armen. Dimo piliten no talaga a dina kayat. Awatem ti gasat ti anakmo a, no talaga nga agbaak ti kayatna. Ay, sayang diay kinaguapona. Naguapo pay met gayam. Naguguapo ken nagpipintas koma dagiti agbalin nga apokokto. Ania't mabalinmo ngay no agbaak ti kayatna? No kayatmo, di mangamponka iti agbalin nga apokom. No mabalin ti mangampon iti ibilang nga anak, di mabalin met ngarud ti mangampon iti agbalin nga apokaw. Nay, nagawidka met gayam a maur, kaanakan. Wen, uncle. Ta binaonnak ti nobiak nga agbirok iti agtrabaho idiay balayda. No kasta, agpaaramidkayo iti balay, kaanakan. Balay ti nobiak, uncle. Kurang ngamin ti agtrabaho. Isu nga umayak agsapul man ditoy lugartayo, uncle. Siak ngay ngata? Mabalin. Napigsaak pay met nga agtrabaho. Kayatyo aya, uncle? Bagayyo a, ta karpinterokayo met. Kayatko a, ta nay, awan makukuarta ditoy. Awan pagtrabahuan, Ta immadu metten ti karpintero ditoy lugartayo. Ken tapno mapadasak man met ti umadayo. Sige ngarud, Uncle. Agluastayonto inton umay a lawas. Ngem agsapulak pay a iti maysa wenno dua. Padasem nga ibaga ken ni kasinsinmo a Jose. Padak nga awan trabahona daydiay. Wen ania? Ay, mapanak man nga agpayso idiay balayda. Daytoy ti balonem a tualiam, anakko. Tay toothbrush-mo, amangan no malipatam. Wen, nanang, naalakon. Nay, agsingsingpetkayo iti papananyo, a. Dika agbarbartek idiay. Ket pagyananyo idiay ngay. Wenno agistiinkayo idiay pagtrabahuanyo. Adda kano agpapaabang iti per kuarto idiay kaarruba da Insan Amor, nanang. Dakkel aya a balay diay aramidenyo? Agbayagkayo ngata idiay? Diak ammo, nanang. Maammoakto a no addakamin idiay. Ay, sayang. Addan agar-arem ken ni Lourdes. Sikanto met ngamin, amangan no aklonennan daydiay. Ay, ket bay-anyo a no aklonenna tapno makiasawan. Sika koma ngamin ti nangarem kenkuana. Nobiam koma itan. Agkasarkayo koman. Saan man a dagita ti ipabalonyo kaniak, nanang. Apay aya a pilitendak a mangasawa ket diak ngarud kayat? Talaga siguro, agasatko ti agbaak, nanang. Ala, Uncle, Insan Jose, agdiretsotayon idiay pagabanganyo, ta naipa-reserve kanon ti nobiak daydiay para kadakayo. Nawatiwat met gayam ti biahetayo. Talaga a kasta ti first timer, Uncle. Ngem no agkarabiahekayonton, kasla nagasidegton a. Ala, mapantay ngaruden, ta ni, kayatkon ti agidda. Makabannog met gayam ti agbiahe. Ania't makunayo ditoy pagabanganyo, insan? Mayat met, insan. Isuna laeng ta medyo bassit. Anusanyon, insan, ta daytoy ngamin ti kalakaan a pagabangan ditoy. No nalawa ti kayatyo, ay, dakdakkel met a ti mabayadan. Ala, a. Daytoy lattan, insan. Saan a bale, ta kumpletokayo iti kagawaan ditoy. Adda paglutuanyo, plato, ken dadduma pay. Naimbag la ketdin a, ta kumpleto daytoy kagawaan. Sa pay awan binalonmi a paglutuan. Ngem, sadino ngay ditoy ti balay ti nobiam, insan? Daydiay mano, makitam diay nalabbasit ti bubongna a balay. Diay green ti gate-na. Idiay met abayna, diay ipaaramidmi a balaymi. Ah, asideg met gayam ditoy, insan. Okay, kaanokami ngarud a mangrugi nga agtrabaho ngay? Inton bigaten, insan. Aginanakayo ita. Hello! Dakayo gayam ti kabarbaro a boarders-mi. Ay, wen, madam. Ania't nagnaganyo ngay? Siak ni Delfin. Siak met ni Jose, madam. Agulitegkami. Wen kano ngarud, kasta ti imbaga ni Amor. Kabagiannakayo kano. Ay wen, siak gayam ni Encarnacion. Diak kayat ti naariwawa a boarder, ania? Mamang, adda parcel-mo. Ala, ala, ala. Bayadam pay laeng, anakko. Nay, anakmo diay napintas a balasang, madam? Wen, kakaisuna nga anakko. Consolacion met ti naganna. Encarnacion, ayanmo? Addaak ditoy, nanang. Nay, sino met daydiay a baket ngay, madam? Nanangko, ni Sean. Nay, Sean? Mahiligkayo iti nagan nga adda Sean-na, madam. Sibibiag pay gayam ti inayo, madam. Wen, pulimi ngamin ti atiddog ti biagna. Isu a nasuroken a 90 ti tawen ni nanangko. Ngem sibibiag pay laeng. Agkakarupakayo met a tallo, madam. Ket talaga a kasta, a. Encarnacion! Ayabam man ni Consolacion. Sige, sige. Panawankayon. Ta innak man kitaen ti ipukpukkaw diay inak. Smiling face met daydiay landlady tayo, ania, Uncle? Wen ngarud, kasdiay na ngata latta nga uray agung-ungay, nakaisem ngata latta, kaanakan. Diak ammo, Uncle. Ngem agkakaingasda a tallo, ania? Wen ngarud, pati naganda agpapada. Hello, anakko. Kumustakay ditan ngay? Kumusta ti trabahoyo? Mayat, nanang. Ngem ne, pasensiakay pay laeng a, ta ne, dikay pay mapaw-itan iti kuartayo. Nagrigat ti agab-abang. Apay, agbayagkayo dita aya, anakko? Kaano a malpasyo ti trabahoyo dita siudad ngay? Dakkel ti ar-aramidenmi a balay ti nobia ni Insan Amor, nanang. Amangan no mabayagankami ditoy. Ken no malpasmi ti balayda, adda kano manen sabali a pagtrabahuanmi a construction. Ay, kasta aya. Wen, nanang. Isu a pasensiaan no dikay pay la mapaw-itan iti kuartayo. Ta ne, agbayadkami pay iti abangmi. Ala, saan a balen. Dinak pagdanagan ditoy, ta adda met kuartak. Ngem, apay, awan day off-yo aya? Dikay pay makaawid? Adda met ketdi, ngem masadutkami nga agawid ken ni Uncle. Aginanakami laengen a. Ala ngarud, agan-annadkayo a kanayon dita, anakko. Jose, kaanakan. Adda man nadlawko iti landlady ta. Kanayonnaka a kitaen. Kasla kursonadanaka. Ania? Ti la ibagbagayo met, Uncle. Dakayo a ti crush-na. Ta pasaray padiguannakayo iti masida. Ay, sika ti kursunadana. Ngem ammom, kaanakan, napintas man ti agtrabaho ditoy siudad no adda bukodmo a balay. Wen a, Uncle. Tapno awan paggastusan nga abang. Nagsuerte dagiti adda balayna ditoy, ania, Uncle? Bagita lattan a ti umap-apal. Ta awan met balayta ditoy. Adda pamuspusan tapno makabalayta ditoy, kaanakan. Ha? Ania koma, Uncle? Armem diay landlady ta. Ania? No armem daydiay, sigurado nga aklonennaka. Nagtaerka, kaanakan. Mandiak. Di met nagtulagtayo nga agbaaktayo. Ay, lipatemon dayta a tulaganta, kaanakan. Armem ketdi ni Madam Encarnacion, ta siak met diay anakna a ni Consolacion. Baliktad met, Uncle. Dakayo diay ina a, ta siak met diay anak. Kasano no sika ti kayat diay ina? Dinak kayat daydiay. Nakarkaron a, a dinakay kayat diay anakna, Uncle. Dakayo a diay ina, ta siak met diay anak. Sige. Kaano ngarud a rugianta ti agarem? Ay, no maasawata dagidiay, addanton balayta ditoy siudad, kaanakan. Saan la a balay? Pagabangan pay a. Adda dagus income ta, Jose. Madam Encarnacion, sabong para kenka. Ha? Apay nga ikkannak iti sabong, Delfin? Nagpintaska ngamin ken nagseksika, nagbanglaw ken naglapsatka. Ha? Sika met, naangawka gayam a, Delfin. Saan nga ang-angaw ti ibagbagak, madam. Agayatak ngamin kenka. Ania? Sapay koma a ta adda namnamak kenka, Encarnacion. Oh, sige, ta panunotek pay a naimbag dayta. Tingitingek ti riknak, ta narigat ti agdardarasudos, Delfin. Awan koma balakko a makiasawan ket, ngem, Tangay addaka a nailaw-an a nagarem manen kaniak. Ala, ikkannak iti panawenko a mangtingiting iti riknak. Iti kasta a kinataermo, awan pay lat nobiam. Kasla jackpot dien, Jose. Addan sa maasawamon. Adun sa pay ti putotmon. Ay sus, patiennak koma, Consolacion. Awan pay nobiak since birth. Itaak la nga agarem. Naimbag ngarud a ta naikkanak pay iti tured nga agarem. Ay-ayatenka ngamin a talaga, Consolacion. Ala! Kasla kababain met. Nagtaerka, Jose. Ket nagpintaska met a. Agbagayta. Isu nga aklonennakon, please. Ala, dinak dagdagen a mangaklon kenka a, Jose. Agpanunotak pay met a. Ken damagek pay ken ni mamangko no kayatna a makiinnayatak kenka. Apay a damagem pay laeng ket adda metten bukodmo a panunot? Basta damagek pay kenkuana, Jose. Ken no kayatna, di sige, aklonenkanton. Ngem no dina kayat, pasensiakan. No kasta, agar-arem kadakayo ni Tata Delfin, Mamang? Wen, anakko. Ket damagek man kenka a, no kayatmo a makiasawaak manen. Ket adda kadakayo dayta a, Mamang. Ta adda met damagek kadakayo. Ha? Ania dayta, anakko? Kayatyo kadi a makiinnayatak ken ni Jose? Nagarem ngamin kaniak, ket mariknak met nga adda panagayatko kenkuana, Mamang. Sabagay, no makiasawaak manen, kasanokan? Awanton kadkaduam. Isu a, wenen a, palubosankan a makiinnayat, Consolacion. Tapno addanto kadkaduam inton asawaennakon ni Delfin. Ta planokon nga aklonen iti kabiitan a panawen. Uncle, inaklonnakon ni Consolacion. Ah, talaga? Ay, uray siak, Jose. Inaklonnak metten ni Encarnacion. Aya, ay, mayat ngarud a no kasta, Uncle. Ano, naggiddanta nga inaklonda nga agina. No adda koma pay a biag ni lolom a ket armenna met diay kabaketan. Ay, ay, ket, ay, nakanakan, saantanton nga agabang. Wen ngarud, Uncle. Nagasatta, ta saandata a pinarigat dagidiay nga agina. Ngem, didatanto ngata pagabangenan, Uncle. Apay koma a pagabangendata, ket karelasionta ngarud idan. Ikasarta ketdi koma idan a tapno dakdakkel ti karbenganta iti sanikuada no bilang laeng. Wen a, ngem awan met kuartata a pangikasarta kadakuada, Uncle. Ay, uray saanen ta sagana. Basta agpakasartayo latta. Bay-am, ta ibagakto dayta ken ni Encarnacion. Insan, dikay met immay nagtrabaho idi kalman? Ay, kua? Simmadutkamin, insan. Saankamin nga agtrabaho ken ni Uncle. Ania? Apay ngay? Basta, aginanakami pay, insan. Sumapulkayo pay la iti kasukatmi nga agtrabaho. Apananyo a kunayo, Encarnacion? Agawidkami idiay balay da Delfin a kaayan-ayatko, nanang. Ket ni Consolacion ngay, ikuyogmo? Wen a, ta sumurot metten ken ni Jose a nobiona. Di panawandak ditoyen nga agmaymaysa. Apay ngamin a nakiayan-ayatkayo pay laeng? Pati diay anakmo. Apay nga intulokmo a nakirelasion ket ammom met nga... Ay! Dikayon sumanao, nanang. No kayatyo ti sumurot, agimpakekayo metten, ta ikuyogdakayo. Saanen! Agbatiakon. Masadutak nga agbiahe. No kasta, addan nobiam, anakko. Wen, nanang, kaduak ngaruden a nagawid ni Consolacion. Ay, naimbag nga orasyo, nana. Ay, kasta met, balasangko. Malala, aginanakayo pay a. Ta innak mangisagana iti merienda. Ay na, kinellaatnak, anakko. Adda met gayam nobiamon. Nagsayaaten. Alla, diak naala diay agasko, Jose. Adda idiay maysa a bagko. Nabati diay maysa a bag. Ania nga agas aya, Consolacion? Amangan no adda idulduli ni nanangko. Alla, ay, kasano daytoyen? Masapul a makatumarak iti agasko. Sabali ngamin nga agas dagidiay. Apay, ania't ag-agasam aya, darling? Kua, diay man kisiwko. Ha? Adda ngamin sakitko a kisiw, ket masapul a diak langanan ti agtumar iti agasko. Ania? Agkasartan, Encarnacion. Uray awan saganan, basta makakasarta. Ay, ket kayatko a. Pakaragsakak a no kayatnak nga ikallaysa, Delfin. Mabiit laeng. Ni nanangko ti umaw-awag. Hello, Nanang! Hello, Encarnacion! Agawidkayon! Tanay, adda man dagidiay taga-bangkon. Alaenda kano ti balayen. Ania? Baybay-anyon a no alaendan. Makauma met dagita a tattao. Ket di awan pagnaedantayon. Ket ania ngarud? Talaga a kasta a? Ket siak ngay, papanak ngayen, anakko. Ala, ala, ala. Ta umaydakayo sukonen dita. Kunak ngamin a sumurotkayo kadakami. O, sige, sige. Agimpakekayon. Ta umaydakayo sukonen. Bye. Ania diay kunam nga alaenda, Encarnacion? Diay balaymi a. Nakautangak ngamin iti dakkel a gatad, ket inkolateralko diay balaymi. Ha? Nagporsienton iti dakkel diay utangko, ta diak nakabaybayad a pulos. Isu a, baybay-akon a. Ha? Ay, no kasta, ay, ket pagnaedanyo ngaruden ngay no alaendan ti balayyo. Ket ditoy balaymo a, Delfin. Sada bale, ta agasawatanton. Ha? Innak sukonen ni nanangko, ta kaasi met. Agnaed metten a ditoy balaymo, ania? Sada bale ken ni Consolacion nga anakko, ta addan idiay balay da Jose. Nakasiguradon iti pagnaedan. Angkel, Nana Encarnacion, ni Consolacion, inkay kitaen. Ah! Apay ti anakko? Agkiskissiw, nana. Diak ammo ti aramidek. Ania? Ay, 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 sus! Amangan no nalipatanna ti nagtumar iti agasna. Nalipatanna kano ngamin ti agasna idiay balayyo, nana. Ala, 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 ala. Intay kitaen ngarud ti anakko. Ay na, aggigiddanen ti problema. Sinaakon ni Encarnacion, kaanakan. Ha? Apay ngay, Angkel? Saan a. Awan pagnaedanda no sinaanyo. Sa pay planok metten ti makisina ken ni Consolacion. Awan metten tay balayna idiay siudad. Imbayadna iti utangna. Nadismayaak. Ay, uray siak ngarud. Diak met ammo nga adda gayam sakit ni Consolacion. Nadismayaak metten, Angkel. Ay, saan. Dika madisdismaya. Bay-am a siak laeng ti madismaya, Jose. Dimo sinsinaan ni Consolacion. Uray ta napintas. Idiayto balayyon ti pagnaedanda a tallo. Ta nay, sinaakon ni Encarnacion. Ay, saan a, Angkel. Idiay balayyo ti pagnaedanda a tallo. Ta sinaakon ni Consolacion. Kaasida met no awan pagnaedanda. Tulonganyo ida, Angkel. Apay a siak ngay? Sika ketdi a. Nalawlawa met la diay balayyo a pagnaedanda. Itayak pay a dumdumngeg iti saritaanyo, Jose, Delfin. Ha? Ha? Apay a kastakayo? Kalpasan a maalayo ti kaykayayyo, kasta ti aramidenyo. Kua, Apong. Kayatyo ti magamudan? Ha? Ha? Bumlad dagita tianyo no kaskasano. Ay, dikay agar-aramid. Diyo paglulukuan dagiti agina, ta siak ti makalabanyo. Diak nagbinulan, Jose. Masikogak sa metten. Ania? Kasano ngay? Agkasarta kadin? Kua, saan pay. Ken, apay, desididokan aya a makiasawa kaniak? Dikan agbabawi? Ni, apay koma nga agbabawiak ket ay-ayatenka ngarud. Ken masikogak payen. Ket no sadutak, awan trabahok, nakurapayak. Dika maupay kaniak, ken maudiak no dadduma. Adda tiempo a naungetak. Ken selosoak. Agkabilak pay a no agimonak. Awan met ti rumbeng a pagimonam kaniak, ta sika laeng ti love ko. Awan napintas a masakbayam iti dennak, Consolacion. Istambayak. Ket aggagetka ngamin a, tapno pumintasto met ti biagta. Basta awan pakaupayak kenka, Jose. Ay, ania met ti kastoy a luton? Nagapgad. Agsinatan, Encarnacion. Ania a naapgad? Nagbassitto pay ti inyasinko. Ken diay kinupinmo a badok itay, pinaglalaokmo met. Agsinatan. Durabennak kunam, ta durabenkan, Delfin. Ammok nga agbirbirokka laengen iti wagas a pangisinaam kaniak. Ngem dinak mapapanaw ditoy, ta awan sabali a pagnaedanmi. Anusandakami a? Kunam nga ikasarnak sa ita, sinaanak? Naglalaingamon ngay. Kasla awan naar-aramidak a nasayaat kenka, a. Nagnaedka met idi idiay balayko iti libre, ha? Ha? Ta saankayo a pinagabang iti 2 a bulan idi? Ala, mangantayo ketdin. Awan dayta sina-sina nga ibagbagam. Surotenkanto met laeng iti uray sadinoman a papanam. Awan ngarud naaramidanmi ken ni ulitegko no di ti nangawat iti gasatmi. Tinaripatok lattan ti asawak. Nagpursigiak nga nagtrabaho tapno adda pangbiagko iti pamiliak. Ala kastan, ti gayyemmo, Delfin. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta pakasaritaan ditoy dramatayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. Inyurnos para iti script ken iti drama ti gayyemyo, Jena Almoite. Isagsagut met laeng kadakayo ti YouTube channel Jena Almoite Drama. Thank you manen kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa.